C'est la gang. Et même quand il pleut, on est capable de se faire un petit workout. Donc, on va commencer ça. Aujourd'hui, ce qu'on va se faire, on va se faire des burpees. On va se faire des push-ups. On va se faire des squat jump. On va se faire de la planche. Puis on va finir ça avec des jumping jacks. Pour le principe, ce qu'on va faire, c'est qu'on va se faire 10 rondes de 10 de chaque. On va se faire des burpees. On est parti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, et 10. Prochain, les push-ups. 1, 2, 3, 5, 7, 9 et 10. Prochain, squat jump. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 et 10. Prochain, on t'incline. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fini par les petits jumping jacks. 1, 2, 3, 4, 6, 7 et 10. C'est ça. C'était votre ronde 1. On s'enclenche 10. C'est la gang.